Witam Was, moi kochani, dzisiaj z zewnątrz. Pozwoliłem sobie wyjść na łono przyrody. Postanowiłem po prostu cieszyć się życiem. Dostałem dzisiaj niezbyt pokojące wieści od swoich lekarzy, które wprawiły mnie, powiedzmy sobie, w delikatne zakłopotanie emocjonalne. Dlatego postanowiłem to wszystko obrócić w śmiech, przyjść odwiedzić kumpli, siąść sobie na ławeczkach tutaj z moimi znajomymi i z moim kumplem, który zastosował terapię śmiechu. Siedzimy i cały czas się cieszymy po prostu, że się widzimy. Pracowaliśmy kiedyś razem, a przed Wami to mój kumpel Stevie Kirkland, ze Szkocji, który jest na stanowisku dyrektora portierni. Steve, what would you like to say to my audience in Poland who paid a cross for me? But don't try to laugh too much, okay? Okay. Don't be too serious either. Yeah. Hello, Sean's friends in Poland. And worldwide, of course, because he's a very popular man. He's a nice man. They can also be very stupid. Oh, thank you very much, Yeah. Stevie. In a good way. In a good way. Yeah, in a good way, yeah. Oh, thank and we you can very all be much. stupid in a good way, because that's part of life. But anyway, przepraszam, przyszedłem na terapię śmiechową, bo jak siedzę z chłopakami, to po prostu zapominam o całych problemach i Wam też tego, kochani, życzę, dziękując Wam jednocześnie za uczestnictwo wczoraj na spontanicznej audycji na żywo między godziną 8:30 a 10:00. Psychicznie czuję się lepiej, fizycznie jestem wystraszony, ale co, hej ho, życie płynie, a życiem trzeba się też cieszyć i być po prostu szczęśliwym. I Wam tego życzę, kochani, żebyście też się nie poddawali w Waszych marzeniach, w tym, kim jesteście, co robicie i żebyście cieszyli się życiem, tak jak ja to robię w tej chwili. Nigdy nie wiadomo, jak powiedziałem wcześniej, ile jest komu dane. Dlatego postanowiłem ruszyć wprost i wyjść na świeże powietrze. Wszystkim Wam dziękuję i do zobaczenia wkrótce, a tymczasem only you hear me, my Lord's sweet line. Do zobaczenia wkrótce. No matter how